Leryaf isebdaden neɣ les statues n wudmawen umezruy n tmurt n Lezzayer, tmurt n Leqbayel, yettwabnan deg ubrid aɣelnaw wis 12, yewwi-d akken ad d-ili usezdeg-nsen s lɛejlan. Isebdaden-agi-nni, 11 yid-sen, iban akken mbeɛd lebni-nsen ttwattun u kra n lewsex yuli-d deg umkan neɣ di leryaf-nsen. Nextar akken ur d-nesbeggin ara neɣ ur d-neskanay ara lewsex-agi, meɛna neḍmeɛ akken ad ḥerken wid teɛna temsalt akken ad yettwakkes s lɛejlan. Nufa-d akken diɣenni ur yelli ara kra i d-isbegginen n wanwa-ten isebdaden-agi-nni neɣ les statues-agi-nni, am wagi n Colonel Muḥend Welḥaǧ i d-izgan di tama n Cɛufa. Amer d lebɣi ad d-tili tira ɣef lmarbre-agi-nni, neɣ ad d-yili yiwen usalay ɣef d amecṭuḥ deg umkan, wa d-yili diɣenni deg umkan win ay yettɛassan, wa ad yessizdig imekwan am wigi-nni. Amezruy mačči d awal kan. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne talwit, d yiwet la chaîne i d-yettawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.